Ariko abantu murikunda basha, kwereka umuntu wese akunda ibyiwe. Aha nyene waberewe mwikoti yiwanje. Wewe twavuye nyuma yaje usezeranya ati burya rero iyi goti nawe ndayigutijije, sinza kugusarisha. None uraheje kunsarisha, none nk'ahari akandi kantu uzwiza. Oya ye braza, wo kora ikoti yanje, uno munsi ndafise urubanza kandi sinotegezwa gucikwa. None ko nagutaza izina ryitwa Sweet, nkakubatiza kandi nkaguha umuvyibusha, muga sinagusarisha, wewe uriko urasarisha wewe. Ibihezagira wamfashe kera, wewe kurayo mikoti yanje. Uri umuhezagi warawutaye. Oya, nawe Shaka utaye. utwaye Mikoti yanje, kidahura my n'imisozi. brother. Oya mpereza. Reka basinze kuyikura batabona. Oya reka. Bakamera. Bro, je ndakwereka. Usarishije imbere ya kamera. Mpe kurayo. Usarishirije imbere ya kameramani wabonye. Bro. Nta masezerano y'ikanda. Je no Genda komeka warofa jewe. we. Nta masezerano y'ikanda mbi. Besire. Je mutima ndamukunda cyane. Ndamukunda kiretse usa gusa ikintu kimwe bituma mengono mu cyantege nuko mutima umwe ari nk'igikorwa mushobora guhanurana. Ntabwo uwo mwanya. Yaganawe TV. Coucou le monde, j'espère que vous allez bien, moi je vais très bien, c'est Madame Hervé Fisal Yaganawe TV, umuryango wagutse, atawukumira n'umwe, turagira abantu bose bashaka kutuyagira, turabayagira nabo bakatuyagira, erega ni Yaganawe, bo mwumva ari insiguro yabyo. Aba diaspora, kiri gute? Uri ngaha hagati mu gihugu cacu Burundi, ndakuramutse, ca rero gira ikaze kandi mu biganiro biryoshe kandi bitandukanye kuri Yaganawe TV. Ndakwibutse rero ko tudakoresha YouTube gusa, turafite page ya Facebook, erega nawe n'ahandi hantu ho kuraba ibikorwa byacu. Mugenda mudusura ahantu hose tuba turi kugira ngo ntihagire ikiganiro kimwe usanga cagucitse ngo ni kubera utabimenya. Uri mushasha ari irya mbere uhaciye, reka ndagusabe ugire s'abonner kugira ngo ikiganiro cose tuzoza turarikora uzoze urakibona. Turi umuryango muniniya cane, ni naco gituma dufise na groupe ya WhatsApp tugenda turavuganiramo ibintu bigiye bitandukanye, utu information ku mwanya ku mwanya. Nimero zacu ziri ngaha kugira ngo udukeneye uce utwandikira tuce tugushira mu bikorwa. Ukaba ukeneye n'ikiganiro uri guca utwandikira tukakubwira ati tugapanga gahunda hama tugakora. Sinama rero ndumwe ibyo kwiganiriza ndi umwe, ibyo ntiragera ko ndabikora. Urabona ko misobanuro yanje sinzi ngo ni bande baje mu yindi shusho tutamenyereye kuronka ngaha kuri Yaganawe TV. Reka rero ndabakire ndabahe ikaze kuri Yaganawe TV, bongere bashake. Ego murakoze. Ku mazina banyita Ernest Nahimana, amazina y'abavyeyi, ariko ku mazina y'ibi bikorwa filme comedy abenshi banzi nka Tayari no comedy. Urundi ruhande. Murakoze cyane. Hama nanje ku mazina y'abavyeyi banyitwa Twizigire Thierry, ariko mugabo izina ry'ubustari ni Sweet Boy. Kubera iki Tayari comedy? Kubera iki utwo tuzina tw'ikirundi? Twabonye turi abantu beza cyane kandi abantu bagamburuka kandi bakerebutse, baravuga ati wewe akazina ukwiriye ni witwe Tayari Kirungo. Ku kazina nanje mva karandyoheye Tayari. Kuba je umuntu adata amasezerano, twahanye amasezerano n'umuntu. Nico gituma umva n'abantu bakakunze. Ni abantu bakanyise bivanye n'ibikorwa vyanje ngene vyagenda. Ama Sweet Boy. Yes. Hama Sweet Boy ahantu ryavuye, iyo ukoze ibikorwa vyiza urashimirwa. Hama Vugisha ukuri, abakobwa baragukunda. N'abakobwa barankunda. Yes, abakobwa barankunda. Umukobwa arashobora kubwira umusheri wiwe ati nukuri Sweet wanje ndawukunda. Hama nanje kweri ndumva nyene umudema arambwiye ati Sweet wanje ibyishimo mpa kweri Ni vyinshi cyane. Ndabyishimira cyane. Kandi Ibyishimo byiza he watanga. Ibyishimo ni byinshi, urashobora guha umunezero umukobwa mu buryo bwinshi. Basi mu bisanzwe urukundo abizi ko rutandukanye. Urukundo ruratandukanye, ushobora kumuha ibyishimo akaryoherwa mwibi, n'uwundi akamuha ibyishimo mu bundi buryo, ariko. Byose bihurira hamwe. Rero byose mu rukundo. Yes. Ati rero mwavuze ati muri abakomedi, kubera iki muri abakomedi? Kubera iki mwahisemo izi impano mwavukanye canke muravyiga? Mu bisanzwe hariho impano umuntu avukana mu buzima bwiwiwe, n'uwundi ayirondera, ariko twebwe dufite impano twebwe twavukanye naturel. Nka wewe sweet boy, kamaze mbaze sweet boy. Yes. Nka wewe sweet boy, wabonye gute ko iyo mpano none wayivukanye? Impano basi, abakera baraciye umugani ngo ibuye riserutse ntigica isuka. Je rero nanje maze kubona iyo mpano yanje yuko yamaze guseruka, nabonye yuko harimwo abantu batoyica. Harabaho nyene abantu bavuga ati reka tugushigikire mwa bino bikorwa kugira ngo iyo suka ntifuhe. Hama ibikorwa ubunye bariko barabinkuriza kugira ngo tubashe gutera tuja imbere, ibikorwa byacu bitera bija imbere, impano yanje ndayiserure kugira ngo twebwe turi abana b'igihugu, kugira ngo n'igihugu gitere kigirante gitera imbere mu bikorwa vya comedian. Yes. Wabonye gute ko Jewe bijanye na comédie, je comédie sinovuga ngo ndayikinye ubu. Jewe kuva mama ari mu maternité, nkivuka, je nka akansohora, ko ndibuka ijwi rya mbere navuze ngo "Aah!" Akiryumva mama yaratwenze, aravuga ati Imana iranyibukije, impaye umuntu azohora anteramisha anantwenza. Rero ngeraho kuko n'umuryango wumvise ati haravutse umwana witwa Ernest, baratwenze cyane. Rero comédie je siyo si y'ubu niyo mfise, ahubwo ubu niho ngihageze kuko ngira ndayishira ahabona. No. Muravutse musanze mufise biga mu muryango, barabikunze canke baravuze ati kubera abantu bakina comédie bibaza ko batarisigiye? Sinzi ko murabibona, hari ibikorwa bimwe bimwe ushobora gukora ugasanga urakumiriwe mu bikorwa bimwe bimwe, ukavuga ati uyu muhungu wacu ntari sérieux. Mwebwe babakira gute? Twebwe mu muryango navuga ngo bavyakiriye neza ukungene bimeze. Umaze kuvuka ukavuga ati jewe, hari amahitamo aba ku bantu nka twebwe abajene. Iyo uri umujene, iyo uriko urakura, hariho amahitamo ugeramo. Ayo mahitamo yagezemo, urashobora kuvuga ati je ngyamve mw'iki kintu kanaka nico mbona co umusaruro. Rero maze uvuga ngo je reka ndakishiremo, kubera cerveau yiwanje niyo yamaze gucishiramo, cerveau y'uwundi ntishobora kuza iwanje, kuko inzi neza yuko cerveau yiwanje ishobora kwiremera ikintu cotuma ntera imbere. Rero niyo mpamvu naho batovyakira, je ubwiwanje cerveau yiwanje yavyakiriye, ndabikora. Ego bavyanka, mugabo ndazi neza ko bazogera aho babishima. Aho niho numva nogeze. Okay, uratanguye ni ryari rero watanguye gushira ahabona ibikorwa byawe kugi n'abantu batakuzi, dusivye abo bo muri famille baba bakuzi, abagenzi bawe, kunye n'abandi batakuzi bashobora kugukurikirana? Ndandiko ndavuga ku mbuga ngurukanisha bumenyi. Nko ku mbuga ngurukana bumenyi, jewe natanguye gukina ibi bikorwa kuva si kera cyane, ni kuva 2000 2021 niho natanguye gukina. Igikorwa ca mbere nakina muri Christian Fan Burundi. Christian Fan Burundi turakora, turakora, turakora gushika muri hageze 2023, haca nk'akagoranye, ica nkinira Chantier Media. Chantier Media bamaze kuturondera, n'abakoreye video zigera nko kuri zitanu. Umumere yariko aradukoresha yari hanze mu gihugu cyo hanze, ntitwavuye ngo tubandanye. Sinzi n'ikibazo coba carahabaye kugira ntitubandanye. Yavuze ati nzobaha inyishu, ariko umushefu wo muri wa Christian Fan Burundi niwe yamuturangiye. Nabo ntituramenya ngo bizogenda gute, turamenya ngo azoturondera, ntituzi aho bizohagararikira. Kandi n'imyambaro yayiduhaye, imipira ibiri twakinana n'abandi bahungu twakinana yitwa Muyaga, umuhungu cane nakunda, turakorana igihe kitari gito. Bivuye aho ndakinira muri NT Burundi. NT Burundi nayo nyene acakora, ariko rero ubu aho mpagaze mfise timu yiwanje ndiko ndakoresha, ariyo ngira ntanguze, yitwa Umutima Burundi, yatanguye gukora kuri YouTube, niyo ndiko ndakoreramwo. Reka tujye kwa football, nawe atubwire. Yes. Ah, bon, ibikorwa byanje byatanguye kera kuva ndi mu nda ya mama, kuva je ndi mu nda ya mama, bakicumba gusa mvutse. Hariya nyine umwana, urumva hariho ukuntu umuganga aza kwakira umwana, bakumva nyene ijwi ry'umwana, barumva nyene ati hano mu muryango iwacu haravutse icamamare. Maze kuvuka baranyahamagara ati uyu muntu azoba ikintu kidasanzwe muri famille yanyu, ati kandi azobashigikira mu bihe byose mwebwe muzoba murimwo bimeze neza, kandi ntazigera abatererana. Bon, hama bamaze kunyakira baranshikana, baratumako imiryango, abavukanyi baraza barandaba ati hengeye ko icamamare cavutse, bavuga ati ah, tubwiza buraranga. Ona wabo rero babarire aho watanguye gukorera. We ntumva, we wamaze kuborerwa ba watanguye kunywa hakiri kare. Oya. Babarire aho watanguriye ga nivyo wakubajije. Bon, ibikorwa gukora twama dukora kenshi, mugabo aho twatanguriye, bo je ibikorwa bya comedian byatanguye kera, mugabo ntihari bwagere yaho ibikorwa bijya Mugaragaro. bijya ku mugaragaro. Naragiye nyene kuraba nyene abakuru banje, barambwira ati impano yawe ntiyopfa ubusa, reka tugukurize impano. Ariko ibikorwa byanje nabitanguye muri ubu bunye 2025, ariko mugabo ama répétition sinatanguye ubu nyene, natanguye 2022. Ubu Wamaze imyaka 3 urekura ibintu bimeze neza. Iwaya n'umuriro vraiment. Ubu ni ibintu bimeze fresh. Ndabafashije gatoyi, uyu ni uwo turiho turakorana uwo mwicano yacu Umutima Burundi. Niwe tugira utanguye gukorana. Urabizi iyo dufise ishure twe dusanzwe turepetamo n'abanyeshuri batari bake, turashika turi nk'abantu 20. Tumaze gushika abantu 20 ndetse n'abarenga, turaja hamwe ukumwe tushobora kuza turakora iki gikorwa duposa. Mbe uyu yacatorwa nka perezida wa team, nanje ni director, je ndabigisha hamwe bishobora gukora, muga hariho n'abandi baza kudufasha kugira ngo ibikorwa byacu bigende neza. Rero muri iki gihe novuga turafise na filme tutarashaka ku mugaragaro duheruka gukina yitwa Ubutabazi, niyo dukeneye guposa mwe nka dimanche. Mugabo turafise n'ibindi bikorwa tuzoza turakora kenshi. Twebwe ntitwibanda kuri comedy kenshi, twibandiye kuri serious filme yigisha kandi ihanura, yego. Tumenyereye rero hariho abantu benshi bakora ibintu baba bavyigiye ku bandi, canke ukaraba akarorero kuwundi muntu asanzwe akora nk'igikorwa wowe nyene ukora. Mbega mwebwe murabira kuri nde, ninde mufatira ko akarorero? Jewe mfatiye ku karorero, yego, je kenshi ndakunda kuraba ziriya filme z'aba Sami, z'aba Kanyana, bantuze ba Sabasi. Kenshi niko narora sinema, filime zabo ziranyigisha. Ziriya rerese zabo ziranyigisha cane, bigatuma nanje mfata ivyiyumviro vy'iwanje ndiko biva niko ko ndiyumvira nanje mbona yuko copangwa neza. Muga siko ndashaka ngo tunganye nabo, ahubwo shaka nze ndabasumvye. Nagakubona wewe kuri bo wohindura? Ako nohindura? Ukongereza kugira ngo ubarenge. Bazokabona nanje mu bikorwa nzo ariko ndakora. Gusa ico nobabare yaco co, urumva yuko nabonye ibikorwa bariko babikora neza. Niyo mpamvu nshaka Mu bijanye na kubarenza. comedy naho rega, nka ivyo utubwiye ni mu bijanye na filme. Mu bijanye na comedy nabo wigira kuri nde? Ku bijanye na comedy naho, je Mutima ndamukunda cyane. Ndamukunda kiretse usa gusa ikintu kimwe bituma mengo no umucantege nke nuko Mutima umwe hari nk'igikorwa mushobora guhanurana, ntabwo uha umwanya kugira muvugane. Mugabo ibikorwa vyiwiwe arabitwara neza kandi arakina neza cyane kandi arahanura, ariko urumva ako kantu niko uca usanga Hari akantu. Kubera uri umusitari biraryoshe kuha abandi ikiyago kugira ngo mushobore gukorana neza. Ako kantu rero uvuze reka tugahagarare ko. Birumvikana neza yuko mwoba mumaze kuyaga canke uramaze kumva abamuyaga baba baramusavye igikorwa hama ntiyabaha umwanya. Jewe twamaze kuyaga, ariko tumaze kuyaga. Sivyo novugira hano, sinobivuga ko birebire, gusa nawe nyine aho yovyumva arabizi, wamaze kuyaga. Muramaze kuyaga. Urumva yuko ntiyaguhaye umwanya mu ijambo rimwe cyane, ntiwazanye So, ivyunguka. Umwanya ivyunguka twe twaba twabitaze kubera atawuhomera y'iyo nka. Tuje kwa Sweet Boy nawe. Yes. Bimeze gute? Nawe wigira kuri nde, ufatira akarore kuri nde? Bo jewe ndakurikirana abakomediyani bo ngaha mu Burundi, kubera harimwo bakuru biwanje badusumba, mugabo sinoreka kubakurikirana kuko kubera nabo nyene nabo barazoza bakadusapotinga nyene mu bikorwa tuzoba turiko turakora. Ariko mugabo je ni impano yiwanje, nta muntu n'umwe ndabirako. Ah, je nkina ivy'iwanje. Ibiri mu maraso. Umutima w'iwanje n'ubwenge bw'iwanje. None mushaka iki? Mushaka gushikahe? Twebwe dushaka gushika aho nyene ibikorwa byacu bizoba bigera. Mumbwire aho nyene comedy mu Burundi mushaka kuyishikana. Twebwe dushaka kubishika ngaha mu Burundi. Nkeneye hanze mu za Amerika, mu za Kenya, na isi yose itumenye. Ibamenye none imenye kugira ngo n'ibikorwa bya, ariko nimenye twebwe, ahubwo imenye ibikorwa byacu. Ngerageje kwiyumvira, umenga Ikirundi kivugwa aha mu Burundi bwacu gusa. Twebwe Rero ko ndiko numva umenga ibikorwa byanyu mushaka ko bigera kure, muriko mukora gute? Twebwe nta n'indimi tudashoboye kuvuga, ni zike vraiment. Jewe Muducishiriza ko natwe filime tukumva. nkeneye kubaha, Ego. nzoyikora mu Kirundi, kera mu Congereza, no mu Giswahili. Urumva izo zizoshika ahatandukanye, kandi ukoze kwiyemera ndi sérieux. None à part ya comedy mukina, nibihe bindi bintu musanzwe mukora? Kuko ibi bintu birasaba uburyo, sivyo? Mu buzi busanzwe, je nkora akazi kweri, kandi ndahembwa atari make. N'ubu ndabona agafana natanguye kunywa hakiri kare. Ego, ndabibona kweri. Je None ndakora akazi vraiment, ndagafise. Ariko muri iyo minsi yaya nari mu butayu nyene, nari nshomereye, mugo ubu ndiko ndakora. Kumva ko mwikorana, kandi nibaza yuko ata support ndende. Support, twe support mufise. ya mbere dushaka nukuri vraiment ivyuma nivyo usanga bitugora, kubera nka ndavye nk'ama appareil twe tuba dufise, n'ama appareil nyene usanga akora ibikorwa mugabo bidahagije cane. Mugabo turose nk'abadusapotinga bakadushigikira, bakavuga ati ibibura ni ibi, bakadufasha, tuzoshobora gukora ibikorwa vyiza cane bimeze neza. Kandi ndazi benshi bariko babona ibikorwa bariko turakora, babona ari vyiza cane, usanga bariko turakora neza cane. Reka rero ndabashimire. Ndabashimire kuba mwaje. Numvise yuko mushaka ko ibikorwa byanyu bitera imbere, kandi mwatubwiye naho mushaka ko tubasanga kuri YouTube yanyu. Mwavuze Umutima Umutima Burundi. Umutima Burundi. Nizeye ko ari aho nyene tuzobasanga. Wavuze ibyo mushaka kugira ngo mutere muje imbere. Navyo nibaza ko abakunzi bacu bariko baravyumva. Kandi ndazi yuko ico tubabwiye kenshi bagikora, kandi bashigikira impano za benshi bagenda baca ngaha kuri Yaga Nawe TV. Rero sinzi ko ari nk'akajambo mufise ko kubwira abakunzi bacu kugira ngo tuje ku musozo. Abakunzi banyu nabati ndabakunda cyane, kandi turabanezerewe kuba mwaduhaye umwanya tukabana namwe. Imana ibahezagire. Ndashimiye n'umukameramani, mbega muti umuphotographe cyo n'umukameramani. Cameraman. Nawe turamushimiye, Imana imuhezagire, nawe ntamuzi izina, mumbara akazina kiwiwe. Nta kazina afise, ntarabatizwa. Nukuri turamushimiye, abandanya akora ibikorwa vyiza. Ariko naho adukameye arabe neza neza umushatsi ntabe yawushizemwo, je nafise umushatsi mwinshi cane. Kandi Imana ibahezagire, barinde imikoshi. Murakoze cane. Bo, kandi na parufe nisize, abafana banje bazozumve. Uyu mukameramani ndaza kumubwira. Arabishoboye kandi ndabizi arabishoboye cyane. Kandi urashitse ngaha anye abizi yuko Bashitse ku Mutima Burundi, bibuke like, commentaire, partage, no ngaha nyine baze kuzisiga. Ayaha. Aha munsi baze kugira baduhimbagwe. Izina rivuga mpeza mbona byose babivugiye. Mwibuke like na commentaire, kuko mubaza cane ciza cyo tubwiye ko mushaka ko tubakorera. Yari Nina Yawe, Yaga Nawe TV.